tá a bá rí ẹnikẹ́ni èèyàn kéèyàn ìbá àsọkùnrin ìbá àsọbìnrin ọmọdé tàbí àgbàlagbà nílẹ̀ yìí tàbí ní òkè òkun tó ní òní fẹ́ kẹta jáde bẹ́ẹ̀ ní tayọ bẹ́ẹ̀ bá ṣe ń jáde lòún ṣe máa fà yín padà sẹ́yìn. mo fi ìrìn àjò tí mo là kọjá nínú àgbàrá ẹ̀jẹ̀ mo fi ṣe májẹ̀mú fẹ́ ènìyàn ní wákàtí yìí. Bí ajá ṣe lá ìgbẹ́ Jésébélì ajá ló máa padà lá òkú ẹni náà. Ajá ló máa padà lá òkú ẹni náà. Mo ti kọjá nínú ìrora, mo rìn nínú ìdààmú, mo sùn sínú ẹ̀jẹ̀, aṣọ mi jẹlẹ̀. Gbogbo ẹnikẹ́ni tó bá ní ẹ̀ní jáde pé ẹ ti jáde pé ẹ̀ní kalẹ̀, gbogbo ẹnìyàn ó máa padà jẹlẹ̀ ni. Ilẹ̀ á padà fi ẹ̀jẹ̀ á padà fi lánu ni. Ayé ò wá ní rí nínú o. Ẹ ti di òkè, ẹ ti di àpáta. Gbogbo ẹni tó bá forí sọ yín yóò wó dànù. Gbogbo ẹni tẹ́ẹ̀ náà bá ti kọlù lágbára Ọlọ́run yóò